What if, above the sky, there is a huge machine? Like a breathing machine. Like a floating castle. And you are attracted to it. And you look to see it, but you can't. But you know it's there. Look. Look over there. Look right there. Look how still it is. And look how fast everything moves. Moi, je sais pas c'est quoi la droite et la gauche. Mais ouais. Beaucoup de fois. Je dois faire, ok, je crie avec la droite. Alors, la gauche, c'est l'opposé. Alors, et ça prend beaucoup de temps. Moi, je confonds plus quand je donne des indications aux gens. Je dis à gauche, tandis que je pense à droite. I think we should have turned before. Ah, maintenant c'est à gauche. Oh, en même temps, c'est joli. Wow, on peut se perdre un peu. Vois si tu peux aller à droite. À droite? Oui, je prends le rond-point. J'ai une idée. Si l'histoire, c'était qu'au début, on était tombé dans un trou noir de l'espace-temps, on était bloqué dans les périphéries d'une ville à tout jamais. Genre, impossible de sortir des échangeurs d'autoroutes et des sorties commerciales. Du coup, vu qu'on est musicien et qu'on sait rien faire d'autre, bah, on essaie de faire de survivre et on joue sur les aires d'autoroute et dans les échanges. Genre, on est coincé. C'est une super idée. On peut pas sortir. Et les dates de la tournée passent les unes après les autres et on peut pas y aller. Because he didn't see the concert, so I was trying to explain what it's about, and he said, "Ah, but you do a kind of intellectual quête, intellectual about the existence," and I said, "No, it's very far from that. It's not like we are trying to describe what life is about. Not at all. We are trying to live our life in a meaningful way." On the road again. 13h27, nous prenons la route d'Amsterdam. De la mayonnaise. Vos impressions, Robin Jonsien. Doté d'un Kleenex rempli de mayonnaise, d'un cornet de frites rempli de mayonnaise et de 3 pieds de micro flambant neuf, nous prenons fièrement la route, nous dirigeant vers la capitale de la marijuana. Néanmoins, nos intentions sont claires. Nous n'y allons pas pour nous droguer, mais pour donner un concert. A tout à l'heure. Le groupe Engine Project propose un concert ce soir au Mixtree. Grâce à leur folklore, ils vous promettront des danses exaltées, ainsi que du musique qui saura épanouir les grands comme les petits. Venez donc nombreux. À vous Paris. What if the sky was here before you remember? Before you remember, my mommy told me once.
engine move. Rose by the chariot. Did your daddy tell you? Rose by the chariot. Oh, rose by the chariot. Je sais qu'un truc qui a toujours été hyper important pour moi, c'est de faire un concert généreux. Je trouve que souvent, je vois des spectacles qui sont pas généreux du tout. Et du coup, c'est un truc où tu donnes vraiment aux gens. Ça veut pas dire que tu le fais pour eux, mais que... En fait, c'est d'autant plus parce que tu le fais pas pour eux que ça peut être généreux. C'est comme si tu construisais... Au lieu de montrer que t'assembles deux caplas ensemble, tu construis un énorme château de caplas. Et en fait, c'est généreux parce que c'est gratuit. Tu fais pas ça pour qu'on t'aime ou pour que les gens disent que c'était bien. De toute façon, tu construis un énorme château de Kapla. What this life that we live was here before you remember, before you remember. What if you are not here until you remember, until you remember. My papi told me once, not to this, not to that, not to this. From where am I coming from? From where? Roll back the chariot. The boat sinks. Roll back the chariot. The engine moves. Roll back the chariot. As your mommy told you, roll back the chariot. The boat is moving, roll back the chariot. The engine is rising. Oh, yeah. L'engin décolle, vole, se gondole et nous affole. Il semble omniscient. Mais il n'est pas allé à l'école. Il se dresse, électrique, mais il n'a pas d'ombre. Il s'adresse aux zygomatiques, il ne creuse pas de tombe. Il siffle sans un souffle, s'immisce dans le silence. Indicible, inénarrable, il ne s'esquisse que par la danse ou par l'imagination d'un ciel gorgé de nuances. L'engin scintille de son absence. L'engin est un ancien, il a vu naître le monde. L'engin est un terrien, un marin, une colombe. L'engin est ardent, il est le vent, la lune, le sommeil. Un éclat jaune, un moineau couleur de miel. L'engin, par ses frissons, synchronise les marées. Il peut être grand comme le soleil ou étroit comme un cabaret. Il se glisse entre deux oreilles ou entre New York et Rome, Laputa ou Léviathan, rêve ou cauchemar des hommes.